Chakamalike Park and Pulapuli Gale Raps City, count your blessings. Kanti before that, Lord Keys City away Amageno Kespa, Tata Besbega Park, Kwimizuzu, Masienza Kimizuzu yetu. 8 minutes bethile phansi imbika 8 o'clock umjikelo wethu wokugqibela lo last hour ke ngwethu le breakfast show kanti ke sipha ke Dr. AB Kluma local municipality Mphulaphuli weVukani FM nalapho ke singokola ke nosotolopho kumasipala awapha hloniphekileyo ke ukhansila Siyabulela Kazanga sijonge ke kubuntu bethu cultural festival ekulindeleke into yoba iyaqhuba namhlanje sava amanzi ke ngale festival kusotolopho sotolopho thatha masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli weVukani FM ngale mina namhlanje. Mandithathe lithuba msasazi ndibulise apha kwestudio ndibulise kubaphulaphuli beVukani FM ngale nyanga yokuqhayisa ngemvelaphi yethu amasiko nenkcubeko yethu sigoya sivuya sibonakalisa ukuzingca ngokulilifa kuthi. Nkosi kakhulu Sotolophu sibulele tata nexesha othe wabeke usipha lona ngale mina namhlanje ubuntu bethu cultural festival ungakusicacisele banzi ngale festival ekulindeleke into yoba iyaqhubeka namhlanje into yokuba mhlawumbi ngaba ngobani ekulindeleke into yoba bebeyinxalenye yale festival. Nkosi kakhulu msasazi sinale festival umnyhadala esiwubiza ngokuba bubuntu bethu festival apho amaqumrhu enkcubeko yethu kungaba kusemxhentsweni kungaba zingoma kungaba kukubonakalisa isingqi sakwantu imbongi ukubonakalisa inkcubeko yethu nemvelaphi yethu ngokutya okona kukutya okukutya kwesintu. Kuzawube kukho ke lo mnyhadala uzawube ubanjelwe phaa e-Indoor Sports Centre uqala namhlanje ngentsimbi 10. Kulindeleke into yoba ke amaqela ngamaqela asuka kwezi wadi zalapha eDr. AB Xhuma ukuba agaleleke phaya kwela holo sendilikhankanyile apho sifuna into babantu baqhayise babonakalise inkcubeko yethu babonakalise amasiko nezithethe kuxhentswa msasazi kusenziwa leya asilindelanga into yoba kubekho ntetho eziza kuba ninzi phaa kuba ayomini yakuwisa zintetho le yimini yokuba kubhiyozwe msasazi sibonakalise inkcubeko ngeenkcubeko ezahlukeneyo kuba le nto yenkcubeko msasazi inendima eyidlalayo ukukwazi ukuthi ngubani lo sizichaza ngenkcubeko ukuba singobani sizichaza ngamasiko wethu ukuba singobani sizichaza ngolwimi esilithethayo ukuba singobani. Yiyo le nto kufuneka sithi gqolo ngawo onke amaxesha siqinisekisa msasazi okokuba ngaba siyayikhulisa inkcubeko yethu sikwazi uqhayisa ngayo kwezinye izizwe nekwazi ukusahlula kwezinye izizwe ukwenzela msasazi ikwazi ufumana isidima nesihomo esifaneleyo singavumi ukuba ngenkcubeko yethu ijongelwe phantsi zezinye izizwe. Xa sithetha ngenkolo kube lula ukuthetha ngenkolo kaNtu ngenkolo yama-Afrika singenazintloni ngayo nanjengenkolo ekubonakala ukuba ifuna ukwenziwa inkolo efuna ukuba yinkolo ephantsi kwezinye inkolo. Ayiyo nkolo inobunganga inkolo efanelekileyo ekwaziyo ukuba ingayinkolo nayo ezimeleyo yokusicacisa ukuba singobani nathina simdumisa kanjani nathina uQamata njengoba ezinye izizwe zithetha ngooThixo ezinye izizwe zithetha ngamagama abambiza ngawo. Yiyo ke le nto msasazi sisithi sifuna ngalo mnyhadala ukukhuthaza ukuba ingapheleli nje apha kule nyanga ibe yinto eza kuqhubekeka iintsuku zonke umsebenzi wokukwazi
ba sizingce ngobuntu bethu, sizingce ngokuba singama-Afrika. Sibonakalisa ke msasazi kananjalo yinxalenye le yenkqubo yokwakha isizwe, ukuba ngaba ukwahlukahlukana kwethu ngenkcubeko yethu namasiko nezithethe singakwazi kodwa ukuphila sonke ngokuvana, sibonakalise ubunye. Kodwa le nto yokwahlukahlukana kweenkcubeko zethu namasiko ethu nezithethe zethu sikwazi ukuyibonakalisa ngokuyidlala nokuyonwabela. Sisahlukahlukene msasazi, kungekho mntu unyhasha inkcubeko yomnye umntu. Sizingca sonke, sibonakalisa ubunye nokubonakalisa ukuba sisisizwe sinye nangona sithetha amalwimi ahlukahlukeneyo. Sineelwimi, sithetha amalwimi ahlukahlukeneyo, sineenkcubeko ezahlukahlukeneyo, kodwa xa zizonke ezo zinto msasazi zisenza imincili, zisenze sizingce, sizenze futhi sizithembe, sitsho sithi nantso eyona nto eyenza ukuba sahlukane ngayo kwamanye amazwe. Uyabona, kukho izinto msasazi endicinga uba nani apho seyiqhelekile phaa ekuhlaleni ukubiza utywala besintu kuthiwe ngumqombothi. Amagama lawo ekufuneka silisane nawo, kuba ngamagama noko anezenyeliso, ayingomagama wethu. Kufuneka sikwazi uzicacisa ezi zinto, kuba xa kuhlutyulwa isidima sezinto zethu kuqale zifakelwe amagama esingawaziyo imvelaphi zayo, amagama anyelisayo. Sideske nathi sicinga into yoba hayi igalela umqombothi phaya, hayi igalela umqombothi phaa. Kanti mthandazi, xa kuthethwa ngotywala besintu, butywala besintu obuliyeza thina bantu bakwantu abasiyaziyo into yoba xa sikwazi ukuphehla iibhekile zethu kufuneka kubekho utywala besintu. Xa siphilisana ngotywala besintu ukwenza uba siyazi uba msasazi naxa sibusebenzisa ngenkathalo. Akungekho umntu phaya mandulo phaa owayesithi xa esebenzise utywala besintu ahambe ebetha abantu abangoomama, ahambe exhaphaza amantombazana, ehamba exhaphaza abantu abaphila nokukhubazeka. Ibibutywala obusetyenziswa ngesidima nesithozela. Sifuna ke ngale nkcubeko yethu sikwazi ubonakalisa ezinye izinto ezisahlulayo kwezinye izizwe, intlonipho. Ubuza apha kuthi uba umntu thetha nam uyazazi uba umncinci ndingumkhulwa wakhe, ndingubhuti wakhe. Asinayo thina le nto kwinkcubeko yethu yokunkqankazana ngamagama, sibizana ngamagama okuqala. Kanti kwinkcubeko nakwindlela abaqhuba ngayo ngasentshona, ufika umntana emncinci uba nguRobert, nguRobert. Asinayo loo nto. Sifuna ke msasazi ukuthi masibuyele nembo, sibuyeleni kwinkcubeko yethu eyona msasazi ibihonjiswe yimbeko, ukuchubeka, ukuhloniphana, ukuthandana, ngokuhloniphana ngokwezikhundla ngezikhundla esizibambileyo kwisosayethi, khona ukuze msasazi singabi intlekisa kwezinye izizwe ngokuba ngaba silandela iinkolo esingazaziyo. Iinkolo zasentshona sizixube, nenkolo kaNtu sizixubaxube, sizibone sesingazazi ukuba thina kanti singabantu abanjani. Ngalo mnyhadala ke siwenzayo phaa sifuna ukuthi singayigcina njani le nkcubeko yethu ichubekile, isulungekile, njengoba besiyinikeziwe nathi zizizukulwane ebeziphile ngaphambi kwethu. Sinoxanduva ke ngokuqinisekisa into yoba le nkcubeko siyidlulisela kwizizukulwana ngezizukulwana eziza kuza emva kwethu. Kufuneka zifumane isabukeleka, zifumane msasazi isabonakala ngolaa hlobo ibukeleka, ingeyonto ibonakala ukuba ngaba unxibe ngohlobo oluthile oluchaza ubuwena. Kufuneka unganikezwa sidima sakho. Kohlulahlule msasazi iintsimbi, ukuba ezi ntsimbi zinxitywa ngumntu othini, ezi ntsimbi zinxitywe ngumntu othini, inxiba kanjani intombazana, unxiba kanjani umntu ongumama, umfana unxiba kanjani, indoda inxiba kanjani, inkwenkwe inxiba kanjani. Zonke ke ezo zinto msasazi ibizizinto ebezisihombisile singumzi kaNtu. Yile nto sithi ke msasazi ngezi nkqubo esizenzayo singuDr AB Xhuma, sibambisene nabanye abantu futhi abanomdla
kule nkqubo. Sifuna ke msasazi ukuthi sizawubonisa phaa, sabonisa nangeentsimbi phaa. Kukho abantu abenza iintsimbi, kukho abantu abenza imibhaco, kukho abantu abenza iingqayi, abenza basebenzisa udongwe ukwenza izinto ngezinto, abantu bavelisa izinto ezibukelekayo ngezandla zabo. Sifuna ke banabo bayozibonakalisa phaa, baza kuzibonakalisa phaa msasazi, ukwenzela abantu bazibuke, bakwazi abanye abafuna uzithenga bakwazi ukuzithenga msasazi, ukwenzela into yoba njengoba uyazi into yoba ikwayinyanga le ye-tourism, ukwenzela into yoba abantu njengoba kuzawubakho imitshato, kuzawubakho iintoni ngale nyanga ekaSeptemba, sifuna upromowutha le misebenzi yezandla yesinxibo sikantu yenziwa kulo masipala waseDr A.B. Xuma, khona ukuze kubekho abantu abasuka nangapha esakhe isizwe, basuka nangapha kuKomani, basuka kuzo yonke imimandla ekhoyo kwesi sikaTronyane, bezokubona indlela esindiliseke ngayo, nendlela esizihlonipha ngayo, nendlela esikuthakazelela ngayo ukuba sizingce ngenkcubeko yethu. Nkosi kakhulu Sotolophu tata, masibulele ngexesha othe wabeke usiphalona. Sithembe ke nefestival enizaba nayo namhlanje iyaba yimpumelelo tata. Siyavuya kakhulu msasazi, kwixesha elizayo siza kukhuthaza into yoba kubhalwe umnyhadala wobuntu bethu. Okay, Singabi nalo igama elithi ubuntu bethu Festival. festival. Noko ikhona into ekhaba nayo apha, ukuba kaloku le language le nayo we want to sifuna ukuyikhusela okokuba ngaba nayo yaziwe into yoba asinqatyelwanga gama lakusebenzisa xa sichaza ngomnyhadala wokhuphiswano. Sinalo igama elithetha loo nto. Ndikuvile Sotolophu, nkosi kakhulu tata, masibulele ngexesha lakho. Inkosi kakhulu, nam ndiyabulela. Nkosi kakhulu. Right, mphulaphuli nguye ke Sotolophu kumasipala Dr A.B. Xuma Local Municipality Councillor. Siyabulela kazanca besincokola ke ubuntu bethu cultural festival, nalapho icacisa banzi injongo zokuba babe ke basingatha ke umnyhadala ukumila kunje. Sitsho ke sithi ke incedisana kakhulu ke ngakumbi nokujonga ke amasiko nezithethe ngakumbi ke zethu. Thetha loo nto ke sibeka phi mphulaphuli?